Suafa manu malo lo tātou wali o Yesu Keriso. O te whātālofa atu, whawhiroa iatu. Ia o le kālesia so whātasi. Ai maise fo i o wō māinga. Ai maise o Samoa. Ua mawhai o le tātou mafuta. Ma tātou tāpua i whātasi le atua i le nei tai au. Malo le soifua manuia. Ua malo le langi mamā. Malo foi tau pati. Ua malo le folau. E kale si ae. O maia o le a tātou tāpua i atu i le atua. Oi ea, se anua e le maunga o Iova. Oi se tu mauro nā whiwanga pa ia. O le ua iai lima mamā ma le loto mamā. O le ua le nau na loto le mea whātau wā. Ma ua le tau tōwha ole ole. Na te maua le manuia mai le ali. Ma le ane o tonu mai le atua. O lona wha o le tanga. Amen. Tātou te tātou. Anganga pa iae lo mātou atua. A fio mai ai la mātou sauninga ma le tāpua inga. A lau e kālesia i le nei asu. Se yo tātou mafuta whātasi ma tātou tāpua i whātasi. Ina ia mātou lona mātou tāpua i ati oelo mātou wali. I le anganga ma le whamaoni lau. E ala ia Yesu Keriso le li ilo mātou whaola. Ua mātou te tālo ma tāpua i atua i nei. Amen. O le a tātou vi atu le vi inga o le atua o sāwia. O le a tātou te tālu. Pule au au lava lau a fiolo mātou atua. O oio le tufunga ma le mata i saua lau foafoanga pa ia. O le atua lava oe na i foafoaina le langi ma le neina lo langi. I lo mamalu ma lo CCS. O wa oe lava o le atua e le aise a matanga e le ai fo iso ngataanga. E ifo tupu matamali o e ua ava ma matitau i ati oe lo mato atua i lo mamalu ma lo CCS. O ala nafi ma le so matai au e tu mau lava oe whaapanga. Le atua oe na i tāpena ina le tangata a wā o tangata o le pale ali o au ma lo fina ngala. O le tangata e te tau na au na mata kua i ati oe. E iai le nei tai au ma le nei yasi.
Se i o mātou o mai mātou te whamanu o mātou i vi. Sūrale alofa ma lo wanga li lei o mātou atua. A wā o lau pule lea lo mātou atua. Ua mani e o whasao. Whaafitai taita. Whaafitai nā mea. A wā o manuia lau kāle sia mo tangata tāpua. I loa lofa ma lau taitaitama i soifua mo mātou ua. Whaafitai tele lo mātou atua. I le tele ma le aloaloa i o loa lofa. Foa i mai mo i mātou. Lau whaasoa ma lo foa i pa ia i so se ala ma so se mea. Ua mātou whao ngā loa lofa ma lo wanga ni nei. Vi ia oe ma wha manuina oe lo mātou atua ma ni nei. Mātou te talo le atua. Ai la ngona i o mātou tangata o tangata si se. Au auna le ato atoa. O se e kāle sia e anga sala i lau sila whanga pa ia. Mātou wha maula lo atu lo mātou atua. I lalo ifo le sa taulo pa ia lo mātou ali o Yesu Keriso. Na e o ai lunga le sa taulo le mata ngā ma le pua ngā. Na e o ai le tuba mau. Ina ia ma wha ma ngano ai o mātou tangata si se. Ma tangata nga sala lo mātou atua. Alofa mai. Sau wina ai ni so i fua mo mātou wola. Ina ia maua le mātou wola wha ola mai ati oe. E ala i loa lofa tu noa lo mātou ali. Ia mātou te tālo le atua. Le alualu o lau fi au ma lo fila ngalo fola i le yasi. I so se fata fai tau langa. I alu ma le anganga i la ua fio. Mātou te tālo fo i le atua. Wa e sila fia mea o lava. O ai o fia maua lau so soani. I so se no foanga. Anga le lei mai fi so soani atu ya i la tō. O ai fo i o mapu ti ngā i so se no foanga. Ai o ngase ngase. Ai o whare pui pui. To tonu a inga. Le atua o lango mangu. I so i fua malo la tō wola. E ala i lau taita inga malo a awa mani lei. Mātou te tālo le atua. O ai o whanoa noa. I le nei tūla. Wha maise ma wha mawhana whana loa ngana. Tālo fo i le atua. Ia e alofa mai. Fe soa soani mai o tangata. I pesi mai o wha mai ma le tele o wha lalave. Tutupu li soifua mo mātou wola. Le atua ua nā o e lava lo mātou manua papa. Mātou te mapu ai ma lawe a ia i soifua o tangata. Ia e alofa ma pui malu i soifua mo mātou wola. Maua pea so mātou wola mai ati oe. Maua so mātou mālos. Mātou te au auna ma whaia lo whina ngana. A o mātou iai le soifuanga e ma whaia. Ia whamanuia le atua. Whamanuia i ta māma ti nā mātutua o lo kālesia a maise o Samoa ma le atua. Whamanuia i tukulanga lalo vaoa o lo kālesia. Ia maua lo lātou wola ma le mālosu mai ati oe. A wāo le lumanai manuia o lau au ma lo whina ngana. Ia whamanuia i la mātou saulinga le nei tae ao le atua. Mātou tāpua i la loifo lo manu pa ia. Se i o mātou mōri mauro o lofa lo mātou atua. Whamanuia mai oe lo mātou atua mō i mātou. Iai se taimi mātou te tala iau a fionga. Rea fo se upu mātou te māwhau whau iai le atua. Whamala malama e ala i lo ngana. La unga fo se upu mai lau whina ngana. Ia alu male mana e ala i lo feta lai mai. Ai mātou whālolo. Nāla mātou te tālo lo mātou atua. E ala ia Yesu lo mātou ali ima lo mātou whāolo. Ua mātou te tālo ma wāla au atua. Amen. O le vi inga ua sāwia.
O le whaitauina o le awhionga pa ia lo tātou alei. O le whaitanga mua le amo mai le tuse ke lese, o tā upo e lufuru lima, a mata le whaitau le whai upo e sifuru iwa, le whaangata mai le whai upo e tōru sifuru mani whaa. O le ngafa fo ile nei o isa ako le atali o Abraham, na whanawa e Abraham o isa ako. Sa whaanga fulu o tausanga o isa ako ina o whaia mana wa o Rebeka le awhawhine o Betueli, o le Suria mai Patana Rama, o le tuawhawhine fo i oia o la pana le Suria. O whaatonga atu i sa ako ia i oma mo lana wa, a wā ua pā o ia. O whaafawhanga fo i oma ia te ia, o na tō ai lea o lana wā o Rebeka. Ua wheu wa i fo i tama i te tonu ia te ia, o na whaapea mai lea o ia. A whai e whaapea, se ale mea ua o whaapea ai. Ua alu fo i o ia e whisili atu ia i Ova. Ua tali mai fo i Ova ia te ia. E lua nu olo i te tonu ia te oi. E lua lava nu e whanau mai ia te oi. E sili o na malosi o le tase nu i le isi nu. E nofo polonga fo i le unu matua i le ui. Ua o i le aso e whanau ai o ia. Whauta o le maasanga wa i te tonu ia te ia. O lena mua i whanau mai ua ena mumu. Ua peise ofu fulufulu ua lilo fia ai o ia. Na lato whaingo ai lea ia te ia. O e sau. Muli ane. Ua whanau mai lo na uso. Ua uatu fo ilo na lima i le muli vai o e sau. Ua whaingo fo ia te ia o ia kopo. O le ono mafulu o tausanga o isa ako na whanau ai la ua. Ua tutupu nei tama. O e sau fo i o le tangata ia ua poto i tuli manu. O le tangata o wau. A o ia kopo. O le tangata anga malu o ia. Ua mau le whane ie. Nā lofa isa ako ia e sau. A wā ua ia ai ia na manu. A o Rebeka. Nā lofa o ia kopo. Na tunu fo ia kopo mea ai. Ua sau fo i e sau nai le wau. Ua lai loa fo i o ia. Na whaapea atu leo e sau ia kopo. Se i au maia sina nā mea mumu so aina ai. A wā ua o vai. O le mea lea ua whaingo ai o ia. O e toma. Na tali mai leo ia kopo. Whaatau mai ia te au o lau tofi o lau matua i lea so nei. O na whaapea atu leo e sau. Whaauta o le a o wota. O se a lea ngā o le nei tofi o lau matua ia te au. O na tali mai leo ia kopo ia te ia. I nā e tautoa mai ia te au lea so nei. O na tautoa atoa i fo i leo ia te ia. Ua ia whatau atu fo ilo na tofi o lau matua ia kopo. O na awatua lea ia kopo a reto. Ma ata se matunu ia e sau. O na aia i leo ia mainu. O na tūlai leo ia maaru. O lea na whaalea o ngā ina ia e sau le tofi o le ulu matua. O le whaitau manonga lua o le tātou tusi whaitau. Le a maua mai le whenga i fau. Tusi la apostolo Paulo i le Kalesia i Roma. Roma i lona mta upo e vana. O te whaitau ina mai le whai upo mua. E whaangata mai le whai upo e sifuru mantasi. O le nei, ua le aise whaasala i e o ia te riso Jesu. O ele sa vavani la le tino ai la le anganga. A wā o le tū la fono le anganga. O le ola wa ia ke riso Jesu. Ua tū sauno mai ai ia tea. Nai le tū la fono le angasala ma le oti. A wā o le mea na le mawhaia i le tū la fono. Ina ua vai ia ona o le tino. Ua whaia lea e le atua i lona au ina mai o lona lava ano. Ua tino mai e pei o tangata angasala. O le taulanga fo i mo angasala. Na ia whaasala ina ai le angasala i tino. Ina ia atoto ai le ami o tonu i la le tū la fono i ai tātou. O e le savavali la le tino ai la le anganga. O wā o e i la le tino e loto atu i la tō i mea o le tino. O e i la le anganga e loto atu i mea le anganga. O wā o le loto i la le tino o le oti lea
A o le loto atu la le anganga, o le ola lea ma le manuia. O wā o le loto i la le tino, o le ita lea i le atua. O wā e le usu sta i le tu la fono o le atua. E le mawhai fo i ai. O i la tau fo i o i la le tino, e le mawhai o na fia i ai le atua. A o tau, tau te le i la le tino a i la le anganga. Pe a whai e nofo le anganga o le atua i to tonu ia te o tau. Ai se tasi wa le ia te ia le anganga o Keriso, e le whai lea mona. Ai a whai wa i to tonu ia te o tau Keriso. Wa oti ai le tino, ona o le angasala. A ua ola le anganga, ona o le anga tonu. Ai a whai e nofo i to tonu ia te o tau le anganga, o le na toi whaatu mai a Yesu na ye oti. E whaaola mai fo i o tau tino a wavale. E le na toi whaatu mai a Keriso na ye oti. O lona anganga, o lo nofo i to tonu ia te o tau. Whamanuia tele le atua, i le tātou whaitau ma whaalongolongo. I ana awhionga pa ia. E ia te ia pēr lona lava vi inga. Nei e o lava i le whaavavau lava. Amen. A o tātou ia i pēr i le vavau, whaanono manu o le lanolangi, ono le whaamak, tali tonu fo, ia, se lao se avanoa, sa unia pēr le atua, tātou te tāpua i whaatasi ai, i lunga o pēnga te whailangi e pēna i ai nei vai tau. O le launga i le suafa o le atua le tamā le alo ma le angang pa ia. Amen. Maua le tātou launga le tusi sa tātou whaitawina mai le whenga i mawhou. Roma no nam tā upo e van. Awa o whiriwhiria le whai upo e ono. Whai mā tātou le tua. E whaapelo le whaitawina. A wā o le loto i nā le tino, o le oti lea. A o le loto i nā le anganga, o le ola lea manuia. E lua taunu unga le ola, le tautala i ai tātou matua. Le oti o le ola, manuia o le malaia. O mea ua ola whaare tino e tangata. O mea ua whaia le tangata i nā le tino. O mea e whaale lalo langi. O mea o le oti. O mea e mamate. A o mea uma ua whaia i nā le angaga. O mea ia e fia i ai le atua. A wā o mea e ona manuia ai tangata. O le autua manatu o lau. O le loto usi usta. E mau ai manuia. O le autu lea o le lau. O le loto usi usta. E mau ai manuia. E mafua o la e loto usi usta. Ona ua iai lau wha moe moe. Ua iai lau taritonunga. E mafua o la e loto usi usta. Ona ua iai lau alofa. E whaatino ai. Ua iai fo i malau whaatua tuanga. I le ua e usi usta iai. A tātou manatu le loto usi usta i o Abraham. Ua le usi ustai le ua tangata. Ua manu malo ai ma to ilalo le amsau.
Ai sia. Ua fia tūlanga tutusa ma le atua. Ua fia atua le tangata. Le ana lea. Ua mahalai ai tangata. E o mai ai le so. Ai sa tau sa ili le atua ni tangata usista. Ni tangata e loto atu ya te. E iai na apero amo le to amo watu. Loto usista yo apero amo le atua. Na feta lai le atua ya apero amo. Apero watani e o si atau na. Ele tua ya apero amo na ape. Ave malona lau malona alofa. Ave malona ka moe malona tantonua. Ave mole atu. A tatu manatu me tala lea. Maala malama le lei. Ai bua me ta ualo mai i tala lea. Ele ngata o le usi ta'i o apero amo i le atua. A le usi ta'i o lona atali i lona tama. Pau ale tala ale tama i titi i lona tama. Lo utama ai. Wana o le afi ma le fafie. A o fea se tama i mamo e o si atau na. Mai le tala le toi. Lo wanta di ia. E au mai e le atua le tama i mamo e. Mana e o si ai tau. Usi ta'i ai nā ma le atari. Ai a leo o sai vai. Sai lima. Na tamu. Le ai. Na fau e le ai. Faa e luma le fata. O leo a tafu le afi. Awa se tamai titi sa mo. E fiu e pue, fau e atu a toa. Ai wha uta i le loto usi usta. E le i musu. Usi ta i apela amo i le atua, ai usi ta no natari. O na wingi. A whai usi ta i le tama. I le atua. E ta tau fo na usi ta i no natari. I le tama. Lea ua ta uai apel ama o le tamao lau whatua tua. E iai le fesili e tamaiti le senga pua ma le senga tua. O le a ea le atua. Ea le atua o le tati. O le atua o le anganga lawa le atua e le aiso na amatanga e le aiso na ngataanga. Amanatu la e le amatanga. Le foafoanga pa ia na whaia e le atua. Na tapena mea uma i le mātanga o fie. Tapena i lona mamalu ma lona sirisiri ese. O mea ua le lei. O mea ua sirisiri na le lei. Sila atu le atua. Ua le lei mea. Sila atu le atua. Ua ato atoa na le lei. Aisea. Le atua na mua alofa i le tangata. Na ia whatoata pena le tangata. Ina ua na saulia le lei. Saulia me ato atoa. Mo le tangata. Mo oe. Mo a. Tato. Le alofa leo le atua. Na mua alofa i le tangata. Le aia se mea. Supa. Le aia se mea pio na whaie le atua le amata. O mea ua matanga o fie na le le. O mea ua ato atoa. Pei se foanga na wha aolioni. Mo le tangata. Le alafa ua tapena le atua tangata. Tapena le tangata i fōlinga pa ia le atua. Na whaia i le ata. O le atua le tangata. Le ta wai le tangata o le ata li o le atua. Le anga o le ata o le atua. Na whai ai tātou. O lona ui.
a fai wa le usi tai ma to inalo ni le ulu ai tangata le au tau sa ili le tu tau sa ili mai ni tangata e loto at ya te na le un tato fai tau i le tusi kunde yasi Isaak o le tama o le folfolanga i te ngai o tuai o le winga o Isaak o le ata po le fia ai sea au a foi na ata lona tina o uma le tausaminga ma tangata e to lua na wat mai tangata felo to lua per amo lai tua fale mai angelu i le nā tausanga foi ma te toe foi mai e whanau e sara tamtana le isa akola le lea a whaina ata sara e le mautinoa e tatau a whaina ata e le mautonu e tatau ia wā o toe tupu o toi tupu le mea nei asu le ai e uma loa le malosi o le tangata ai a mata ai le atua iwa se furu tausanga a leua maua tama le folfola o manuia wa uma na fola e le atua o lau whanau e pei o fitu o langu, pei o leone o mtawhanga. O manuia wa umana fora. E manuia a inga, e manuia a tunu, mai a te oi. Ina ua maua manuia, i le loto usi tak i le atua. Ia, lena maua to lua Isaak o le peka e le whanau le fi pe un tātou whaitau tālo sanga Isaak o le atua lea wau mai ai le whanau e to lua e whainga tāho i le whanau le fi to e sili Isaak o le atua te vai le mawhana le mawhitanga le tangata o le atua mai le tua e lua nuu nai ai to tonu le manawa o lo tonu e malosi le sinu e nofo polonga le umatua e le wi fa le au ngaina tofi o le umatua o manuia fa awa o manuia tau ave e ei upu whasa moa. E ngase toa ai ola pule. No naui. A umale au ngā o le la au, a umalo na o ngā lo le taimi whao ngā ai, tongi le sami wa upa. Wa tiak. Ti toe o atu, e toe anu iai leisi asa. Wa tutupu wai le murimu. Tutupu wai sisi. Tutupu wai pule. E wha pēnā le alofa o le atu. E tupu pēr. Uma atu a per amo. Uma atu Isaako. Ia leo tātou o mai a Iakopo. Pe o futus whaitau o nei asa. O manuia wha wau. I le tangata. E loto atu i le atu. Ona winga o manuia e au tupulanga. Uma atu lesi au maa tupulanga. Fotua i mai lesi tupulanga. E faa wau le alofa o le atu. E le i whaingo fie fo i le anu Iakopo i partner up. Sa ili sona manuia. Sa ili sona tōlua. Na au auna, o tū maa ngā ia nu,
e au na le fitu tausanga fato a maua lo tonu na musu ya sa fai le fai va le tautua uma le fitu tausanga ele malao le tene matua malao le tene la tit to e tuli le si fitu na musu se fatino le me ta o le usi usta I ma le loto atu ina ia maua mai sona manuia a o manuia fa au ia wa uma fola ele atu le o mai ai nei o le po o e sau ta ua o e toma a o Israel le o ta ua o Iakopo le mafuai le whanau to sifuru bua I tu a inga ia o le nu o le tu sa tau sa ili ni tangata e loto usi ustai ma whaalango lango I le tu e le isa I lia ni tangata o le nu o le tua I ni tangata whaitio ni tangata mui ni tangata whatanga whai ni whi au ma whinangano o lona tu sa tau sa ili le loto e hanga atu le tu maua uma atu o Iakopo tura I maino la tali o Josefa le mafuai leo o le nuu ia I kupito a o se nuu e se le matanga a mionga tangata Pai taimi o Isaia, sila atu Isaia, wa mio matanga tangata, wa ifo tupua, wa le aise loto usiusta, wa fai le mana o tangata. Mai Isaia, le langie, fa longo mai, le lalo langie, wai mai au tautani, aise wa le aise loto usiusta, fai ma la o le tangata a ua tuu le ani o tonu o le atu le fai mai ai Isaia le nu ue I nā te pā e ia le langi ma vāwa ai le lalo langi I lalo a wae ma vae atu le langi e pei o se asi e pala le lalo langi e pei o le ofu e faa pe nā lava o na oti o e no nofo ai. A o la whaarotanga e whaa vau na malea. Malea mi o tonu mai a tea e le ngausia na malea. O ai e whaa longo o usi usta e maua le manuia. A wā o le loto e usi usta e ola manuia ai. E ala I le anganga. Ele fa ingofie sa ili o stupo le nuko le atua. Peta lai le atua ya Samuel, alu pe tele ema. Fa au le o filfilia e fai matupu. Le fa ingofie le fa ya ina o tangata usiusta. Fa tumu le fa ngifo o si taulanga atu. Uma e tama e toa fitu. Tama mātutua. Tama tino le leo le whānawa Yese. Fesiri leo si taulanga. Yese o ia awa atua mai tama. Le altala. Toi toa tasi le adi ilai. Luta tonga wa. Le e sa ili atu le atua. E le o maua ni tangata nofo. Ele o le lapoa, ele o le matua. Wa ai le tangata e wa ai le matua, ma le malosi. Ai sila le atua, I le loto le tangata. Le tangata o lo fatino le whiau ma le manua.
Au auna, tau tua, ai. Wā o le ala i pule, o le tau tua. Ai le apostolo Paulo, ua leo toe ola a o ke riso ua ola i te tonu ia tea. Te talai lo tātou wali, lunga o le sātau. Lo tamai, ia e whamangalo atu ia i lātou. A wā ua lātou le i loa le mea ua lātou whai. Le kāle si ai, sa ea le winga o le nei lalolanga. Sa ea le winga o le nei ola. Pe a whai tātou te le maua. Le manuia ua fola e lo tātou atua. Sa ua lo tātou ali e whaatino. Tu ualo na mamalu, tu ualo na no whaali i le langi. Sau se i momomo, sau e mawhatia, ai se a, o lona loto usi tai i lona ta maa o le langi. Ma Yesu, ua usau na iau tau maua leola, ma maua atiri ai lau. Wā ua maea, ua taunu, ua whai le nei mo oe maa o mai tātou. Mai le tātou matua, o le loto atu i la le tino, o le oti lea. A o le loto atu i la le angara, o le ola ma le manuia lea mai le atua. Soifua ona o Yesu. Tātou whai watu lona vi inga o saunia. Ia i luma o lau whanau, ma lau ka le sia lo mātou tua, le manuia ma le file mua oe lo mātou wali, ma le mafutanga lilo ma lo nganga pa ia.
Ma taina I mātou se iau o le whāngavau lava. Amen.